Bonjour, bonjour et shalom, shalom, peuple de Dieu. Guten Tag und Shalom, Volk Gottes. Nous vous saluons là où vous êtes. Wir grüßen euch da, wo ihr seid. Soyez bénis Seid par la grâce de gesegnet Dieu. durch die Gnade Gottes. Soyez les bienvenus Seid herzlich willkommen dans notre émission La lumière de la parole. in unserer Sendung Das Licht des Wortes. C'est un numéro où nous sommes en train de répondre sur la grande question: In dieser Serie, wo wir dabei sind, diese große Frage zu beantworten, peut-on perdre son salut? kann man seine Rettung verlieren? Après avoir parlé à long et à large sur la nouvelle Denn naissance, nachdem wir im Großen und Ganzen über die Neugeburt gesprochen nous haben, avions vu qu'il était important de vous répondre sur cette question. haben wir erachtet, dass es wichtig ist, euch diese Frage zu beantworten. Et nous répondons cela par 7 raisons. Und wir antworten darauf durch 7 Gründe. Il y a déjà 4 raisons qui ont été développées Wir haben schon 4 Gründe erörtert et ça nous reste 3, und uns bleiben jetzt noch 3, ce que nous voulons expliquer die aujourd'hui. wir heute erklären möchten. Je vais prier. Ich werde beten. Père éternel, grand Dieu souverain, Vater und treuer Gott, nous te disons wir merci. sagen dir Danke. Merci pour notre émission La lumière de la parole, Danke für unsere Sendung Das Licht des Wortes, qui est en train de bénir des nations. das dabei ist, Nationen zu segnen. Nous croyons Wir glauben et nous te sommes reconnaissants. und wir sind dir dankbar dafür, Herr. Nous prions, Seigneur, Wir beten, Herr, pour cette émission d'aujourd'hui. für diese Sendung von heute. Saint-Esprit, saisis nos langues, Ergreife unsere Zungen, parle, sprich visite ton peuple und besuche dein Volk pour leur salut. für ihre Rettung. Au nom de Im Jésus, Namen von Jesus. nous avons ainsi So prié. haben wir gebetet. Amen. Amen. 7 raisons 7 Gründe, par lesquelles durch die un chrétien peut perdre son salut. ein Christ seine Rettung verlieren kann. Numéro 1, Der erste Grund, c'était la perte de la der foi. Verlust des Glaubens. Numéro 2, le Der zweite péché Grund, die volontaire. freiwillige Sünde. Numéro 3, Und der dritte Grund, rétrograde. das Zurückblicken. Numéro Der 4, vierte Grund, la compromission. die Kompromisse. Et aujourd'hui, nous allons parler de la 5e Heute raison, werden wir über den 5. Grund sprechen. qui est la tromperie de la Der grâce. ist die Täuschung der Gnade. Tromperie de la Die grâce, Täuschung der Gnade. nous pouvons le lire dans le livre de Proverbes Das können wir lesen in Sprüche 31, verset 30. 31, Vers 30. La Bible dit ceci: Die Bibel sagt, la grâce est trompeuse Anmut kann täuschen et la beauté est vaine. und Schönheit vergeht. La femme qui craint l'Éternel est celle qui sera louée. Doch wenn eine Frau Ehrfurcht vor dem Herrn hat, dann verdient sie das höchste Lob. Voilà pourquoi je dis la tromperie de la Deshalb grâce. sage ich, die Täuschung der La Gnade. Bible dit la grâce est trompeuse. Die Gnade ist täuschend oder kann täuschen. Ici, on parle de la grâce comme la Hier beauté, spricht man als Gnade, hier spricht man über die Gnade als Schönheit, mais la grâce aber die Gnade peut être les dons. kann auch die Gaben sein. Tu peux avoir les dons Du spirituels, kannst spirituelle Gaben par haben. exemple le don de la Zum Beispiel die prophétie, Gabe der Prophezeiung, le don de guérison, die Gabe der le Heilung, don des die miracles. Gabe der Wunder. Ce n'est que des Das grâces sind einfach nur Gnaden, que le Saint-Esprit donne die der Heilige Geist gibt aux enfants de Dieu qui sont sauvés. an die Kinder Gottes, die gerettet sind. Maintenant, un enfant de Dieu qui est sauvé, Und jetzt ein Kind Gottes, das gerettet ist qui est bourré de dons spirituels, und das erfüllt ist von spirituellen Gaben, il peut se tromper par ses dons. kann sich durch diese Gaben auch täuschen lassen. Par exemple, Zum Beispiel, je connais un homme de Dieu. ich kenne einen Diener Gottes. Cet homme de Dieu, Dieu Dieser l'utilisait puissamment. Gott nutzte ihn wirklich sehr mächtig. Il avait le don des miracles comme pas possible. Er hatte die Gabe der Wunder wie nicht möglich. S'il prêche, Wenn er predigt, il y avait des miracles, dann gab es Wunder. des paralytiques qui marchaient, Gelähmte fingen an des zu laufen. aveugles voyaient. Blinde konnten wieder sehen. Dieu l'utilisait puissamment. Gott nutzte ihn wirklich sehr Il mächtig. organisait des campagnes Und sie d'évangélisation organisierten Evangelium-Kampagnen dans des stades, in Stadien, dans de grandes salles de conférence. in großen Konferenzsälen. Dieu faisait des miracles. Gott machte Wunder. Alors, un jour, cet homme Also eines Tages dieser Mann a organisé une campagne d'évangélisation qui hat eine Kampagne der devait se passer Evangelisation, dans un organisiert, stade de football. die in einer Fußballarena stattfinden sollte. Alors,
la mobilisation était, les publicités, les annonces Also ont es été gab sehr faites. viel Marketing und Verkündungen wurden gemacht. Alors les gens devaient venir nombreux. Also sollten die Menschen zahlreich kommen. Donc le programme était par exemple le samedi Also die Veranstaltung war zum Beispiel am Samstag et lui, und er le vendredi, am Freitag la nuit, in der Nacht il tombe dans les péchés avec une sœur. ist er in die Sünde verfallen mit einer Schwester. L'homme de Dieu est Der tombé. Diener Gottes ist gefallen. C'était un secret de lui-même Es war ein Geheimnis avec la sœur qu'ils ont tombé. unter ihm und der Schwester, mit der er gefallen ist. Maintenant, demain, il devait Und prêcher. jetzt am Morgen darauf hätte er predigen müssen. Et devant cette foule immense qu'il attendait. Und vor dieser großen Menschenmenge, die auf ihn Alors, wartete, il avait peur. also hatte er Angst. Il disait, ah, Und er sagte, maintenant que j'ai péché, jetzt da ich gesündigt est-ce que habe, Dieu pourrait encore m'utiliser comme il m'utilise wird toujours? Gott mich noch nutzen können, so wie er mich immer nutzt. Alors, Also il vient le samedi, kam er am Samstag devant ce multitude, vor dieser großen il Menschenmenge commence à und prêcher. hat angefangen zu predigen. Il prêche, Er hat gepredigt, il er hat prêche. Il gepredigt n'avait pas encore fini. und er war noch nicht Il y fertig avait mit des seiner Predigt. miracles qui se Und passaient. es gab Wunder, die sich vollbrachten. Pas comme avant même. Sogar noch stärker als vorher. Pas comme avant. Noch stärker Parce que als ça, vorher. lui-même, il a témoigné ça. Denn das hat er selbst bezeugt. Il a dit, ce que Dieu a fait ce Das, jour-là, was Gott gemacht hat an diesem c'est Tag, plus ce qu'il a fait avec moi quand j'ai War marché mehr dans la als was sanctification. er gemacht hat, als ich in der Heiligkeit wandelte. Ça m'a fait Das peur. hat mir Angst gemacht. J'ai dit, quoi? Und ich sagte, was? Moi, je croyais que Dieu allait Ich m'abandonner. dachte, dass Gott mich Moi vergeht, qui dass Gott viens mich de aufgeben tomber würde. dans le péché. Ich, derjenige, der gerade Et in die Dieu Sünde m'utilise gefallen ist, comme und ça. Gott nutzt mich so, Alors, il a eu peur. also hatte er Angst. Pour lui, Für ihn ça lui a conduit dans la repentance. hat ihn das in die Bekehrung geführt. Mais pour certaines Aber personnes, für andere Personen, ça peut te faire croire es kann dich glauben lassen, que Dieu est devenu ton ami. dass Gott dein Freund geworden ist. Dieu est content, Dass Gott erfreut ist, même quand tu pêches, selbst wenn du sündigst, il sera toujours avec wird toi. er immer mit dir sein. Non, Nein, ça c'est la tromperie de la das grâce. ist die Täuschung der Gnade. Ce qui a fait ce jour-là, Das, was er an diesem Tag gemacht hat, ce n'est pas simplement Dieu, ist nicht einfach nur Gott, mais c'est le don qu'il avait. aber es sind die Gaben, die Dieu, er hatte. quand Dieu te donne un don, Wenn Gott dir eine Gabe gibt, il ne l'enlève pas comme ça dann tout de suite. entfernt er es nicht einfach so. Donc même si tu tombes dans les péchés, Also selbst wenn du in die Sünde le fällst, don là, c'est la grâce. die Gaben, das sind die Gnade. Parce que Weil tu as ça, du dies hast, tu peux toujours guérir, kannst du tu immer noch peux heilen, toujours kannst prophétiser. du immer noch prophezeien. Mais Aber si toi tu crois wenn du selber glaubst, que parce que ça continue à marcher, dass weil es weiter donc moi aussi je funktioniert, continue dans les also péchés, kann ich auch weiterhin tu sündigen, te trompes. dann täuschst du dich. C'est comme ça que tu peux perdre ton Und salut. genauso kannst du deine Rettung dann verlieren. À la fin, Am Ende Jésus te dira, wird Jesus dir sagen, arrière de moi, weiche von mir. je ne t'ai jamais connu, Ich habe dich noch nie gekannt. toi qui commets le péché. Du, derjenige, der die Sünde begeht. Alors, Also tu écris kannst du aufschreiben. Matthieu 7, 22. Matthäus 7, 22. Beaucoup diront à ce jour-là, Viele werden an diesem Tag sagen, Seigneur, Seigneur, Herr, Herr, n'avons-nous pas prophétisé par ton nom? haben wir nicht in deinem Namen prophezeit? Vous voyez? Seht ihr? Ils ont prophétisé au nom Sie de haben Jésus, prophezeit im Namen von Jesus. mais le Seigneur dira, je Aber ne der Herr wird sagen, vous ai jamais connu. ich habe euch noch nie gekannt. Sixième raison, Der sechste Grund, négligence de l'onction. die Vernachlässigung der Salbung. Parabole des 10 vierges. Das Gleichnis der 10 Jungfern. Matthieu 25, Matthäus 25, 1 à 13. 1 bis 13. 10 vierges, 10 Jungfern, ils étaient tous die vierges. waren alle Jungfrauen. Cela veut dire qu'ils étaient tous Das sauvés. heißt, sie waren alle gerettet. La Bible parle des 10 Die Bibel vierges. spricht über 10 La Jungfrauen. virginité, c'est Die la Jungfräulichkeit justice de Dieu. ist die Gerechtigkeit. Quand la Bible dit qu'ils étaient 10 Wenn die Bibel vierges, sagt, dass sie 10 cela veut Jungfrauen dire qu'ils waren, étaient 10 dann heißt das, sauvés, sie waren 10 10 Gerettete. enfants de Dieu 10 sauvés. Gerettete Mais Kinder à la Gottes. fin, Aber am Ende la Bible dit sagt die Bibel, 5 d'entre eux étaient 5 folles unter ihnen waren et 5 sinnlos étaient sages. und 5 waren Les weise. sages ont gardé de lui la Die Weisen réserve. haben Reserveöl mit sich C'est gehabt. l'onction. Und das ist die Ils Salbung. ont donné l'importance à Sie l'onction. haben der Salbung Ils ont Wichtigkeit gardé gegeben. l'onction en Sie haben die réserve. Salbung Et les bewahrt. 5 folles, Und die 5 sinnlosen, ils ont négligé l'onction. sie haben die Salbung Et à vernachlässigt. la fin, Und am Ende ils ont perdu leur salut. haben sie Rettung
Et ceux qui avaient la considération de l'onction, Und diejenigen, die die ils ont Salbung été sauvés. haben, wurden gerettet. Amen. Amen. Dernière pour finir, Der letzte Grund, zu beenden, dernière raison, der letzte Grund, refus de servir Dieu. Wow. die Verweigerung, Gott zu dienen. Refus de servir Dieu, Verweigerung, Gott zu dienen. parabole des Gleichnis talents. der Talente. Matthieu 24, Matthäus 14 24, à 30. 14 bis Vers 30. J'ai combien de minutes encore? Voilà, ça me suffit. 5 minutes me suffit pour 5 Minuten reichen finir aus, à ce point. diesen Punkt zu beenden. Matthieu Matthäus 24, 24, Matthieu 24, Matthäus 24, 14 14 à 30. bis 30. Vous allez lire vous-même parce que ça me prend Ich le werde temps. selber lesen, weil es zu lange dauert. Donc, Matthieu Matthäus 24, 14 à 30, 24, 14 bis 30. l'histoire des paraboles des talents, cela veut dire, Geschichte der Gleichnisse von Talenten. vous verrez, il y Das a heißt, ihr seht, celui qui a, le maître qui a distribué les talents à chacun. der Meister, der jedem einzelnen Talente La gegeben Bible dit, hat. il a donné un à un autre, Die Bibel sagt, hat ein Talent an den einen, 4 à l'autre, 4 an den 5 à anderen, l'autre. 5 an den anderen. Et ceux qui avaient reçu, Und diejenigen, par exemple, 5, die zum Beispiel 5 erhalten il est allé travailler sind gegangen cela. und haben damit Et à la gearbeitet. fin, il a reçu, gagné 5 d'autres. Und am Ende hat er 5 Talente dazu Mais il y bekommen. avait un qui avait reçu Aber es qu'un gab seul einen, talent. der nur ein Talent bekommen hat, Il a eu peur de travailler und der cela, hatte Angst, il damit a zu arbeiten, caché les talents. und hat ein Talent La Bible dit, versteckt. lorsque le maître est Die venu, Bibel sagt, als der Meister dann il kam, les a demandé le hat talent er qu'il sie les a gefragt donné. nach den Talenten, die er ihm gegeben Et hat. celui qui avait reçu un Und derjenige, der einen bekommen hat, a donné des explications. hat Erklärungen gegeben. Seigneur, je savais Herr, ich wusste, que vraiment tu es dur, dass du wirklich streng bist tu ne blagues und pas. du sparst Alors nicht. j'avais peur. Also hatte ich J'ai Angst. pris ton talent, je Ich l'ai habe dein Talent caché. genommen und ich habe es versteckt. Je n'ai pas travaillé Und sur ich ça. habe nicht damit gearbeitet. Voici ton talent. Siehe dein ein Talent zurück. Alors, Also, le maître sagte der Meister, était fâché der Meister contre war lui. wütend. Il a repris le Er talent, hat das Talent von ihm il a genommen ajouté à celui qui avait und hat travaillé es demjenigen le dazu talent gegeben, der mit dem einen Talent gearbeitet hat. et il a rejeté celui-là Und hat den en disant verworfen, que der das gemacht hat, tu es un méchant und serviteur. sagte, du bist ein schlechter Arbeiter. Écoutez-moi, peuple de Dieu, Hört mir zu, Volk Gottes. beaucoup des enfants de Dieu sont dans cette Viele Kinder attitude. Gottes sind in dieser Je Haltung. connais les enfants de Ich Dieu kenne Kinder Gottes, qui ont les dons de Dieu, die Gaben Gottes qui haben, connaissent la parole de die Dieu, das Wort Gottes auch kennen, mais qui refusent de servir aber Dieu. die sich weigern, Gott zu Ils dienen. ont peur de Sie servir haben Dieu. Angst, Gott zu Ils dienen. disent, j'ai Sie peur. sagen, nein, ich habe Angst. Le Dieu, on ne joue pas avec Mit lui. Gott spielt man Il nicht. croit servir Dieu, c'est Sie jouer glauben, avec Dieu. Gott dienen bedeutet, mit Gott zu spielen. Tu vas perdre ton salut. Du wirst deine Rettung Dieu va te verlieren. rejeter. Gott wird dich verwerfen. Dieu n'aime pas les paresseux. Gott mag nicht diejenigen, die nur so tun. Il nous a donné les dons pour que nous Er hat travaillions uns sur die ça. Gaben gegeben, damit wir damit Si arbeiten. tu fais faire quelque Wenn du chose, etwas tun möchtest, fais-le. dann mach es. La Bible dit, Die Bibel celui sagt, qui sait faire quelque chose et qui derjenige, ne der le etwas fait tun pas, kann und es nicht tut, il pêche. der sündigt. Qu'est-ce que tu as? Was hast du? Qu'est-ce que Dieu t'a donné? Was hat Gott dir gegeben? Il faut le travailler. Damit musst du arbeiten. Même si Selbst wenn tu n'es pas vraiment sûr, du nicht wirklich sicher bist. c'est en travaillant qu'on devient fort. Nur indem man arbeitet, wird man stark. En français, on dit, Auf Französisch c'est sagt en man, forgeant qu'on devient forgeron. indem man fördert, wird man auch gefördert. Donc, il faut Du travailler. musst arbeiten. Il faut mettre en valeur ce que Dieu t'a donné. Das in Betracht ziehen, was Gott dir gegeben hat. Sinon, Sonst à la fin, Dieu va te wird rejeter. am Ende Gott dich verwerfen. Que Dieu vous Möge bénisse. Gott euch segnen. C'était ça, la raison pour laquelle quelqu'un peut perdre Das son waren salut. die Gründe, durch die jemand seine Rettung verlieren kann. Cette raison Die 7 que je Gründe, vous ai donnée, die ich euch gegeben et je habe. pense que on a clôturé Und ici ich glaube, dass wir hier pour ça. Et abschließen nous allons werden. revenir vers vous Und wir werden à la zu euch wieder prochaine zurückkommen fois beim nächsten Mal par un autre durch enseignement eine andere que Belehrung, Dieu va nous donner. und die Gott uns geben wird. Priez pour nous, Betet für uns, que Dieu nous continue à nous utiliser, dass Gott uns weiterhin nutzt. car nous nous exposons Denn wir offenbaren pour uns, donner ce que Dieu nous donne. das zu geben, was Gott uns gibt. Je prie pour vous. Ich bete für euch. Père, au nom de Jésus, Vater, im Namen von Jesus, merci. danke. Nous avons parlé de ta part, Wir haben von dir gesprochen, ce que tu nous as donné. von dem, was du uns gegeben Je hast. prie Ich bete, afin que celui, ô Dieu, dass am Ende diejenigen, qui oh m'a Gott, écouté, die mir zugehört haben, Seigneur, à travers ce numéro, durch diese Nummer, durch Dieu. diese Sendung, Gott, qu'il soit béni. dass sie gesegnet sind. Tout celui All diejenigen,
qui refuse de mettre die sich weigern, en valeur ce que tu lui as donné. das in Betracht zu Il ziehen, a was du ihm écouté cette gegeben hast. parole. Und dieses Wort gerade gehört Saint-Esprit, haben. aide-le. Heiliger Geist, Enlève la peur, entferne die enlève Angst, la honte. entferne den Au Scham, nom de im Jésus, Namen von Jesus, qu'ils se mettent à te servir. dass sie dir dienen. Papa, Vater, fais-les mach es. dans le nom de Im Namen von Jésus-Christ. Jesus Tous ces Christus. 7 points que nous avions All énumérés, die 7 Punkte, die wir hier genannt haben, Père, Vater, que ça puisse résonner dans nos corps, dass es in unseren Herzen afin que verweilt, nous nous conformons, Seigneur, damit wir à cela, afin que nous puissions ne pas perdre nos saluts. damit wir unsere Rettung nicht Au nom verlieren. de Im Jésus-Christ. Namen von Je Jesus. prie pour celui qui est Ich malade, bete für diejenigen, die krank sind, sois guéri là où tu sei es. geheilt da, wo du bist. Si tu ne marches pas, Wenn du nicht läufst, lève-toi et dann marche. steh auf und Tu ne lauf. parles pas, Wenn du nicht sprichst, parle au nom de Jésus. dann sprich im Namen Tu von ne Jesus. vois pas, Wenn du nicht siehst, vois au nom dann de siehe Jésus. im Namen Tu von n'écoutes Jesus. pas, Wenn du nicht hörst, écoute au dann nom de höre im Namen Jésus-Christ. von Jesus. Soyez guéris. Seid geheilt. Soyez guéris Seid de geheilt toutes vos von infirmités. von Quelle allen que soit la Beschränkungen. forme de maladie, Egal was für eine Art von je Krankheit. libère la grâce devant vous. Ich gebe die Gnade vor euch Je dis, frei. soyez guéris. Ich sage, seid geheilt. Démon quitte le corps. Dämonen verlassen Libère le peuple de Dieu. Lasse das Volk Gottes Va frei. dans les Geh in arides. die Wüste. Au nom de Im Namen Jésus-Christ. von Jesus. Voici la guérison. Siehe diese Heilung. Reçois la guérison. Empfange die Heilung. Sois guéri. Sei geheilt. Sois guéri. Sei geheilt. Sois guéri. Sei Et geheilt. sois béni. Und sei gesegnet. Au nom de Im Jésus Namen von Jesus. de Nazareth. Von Nazareth. Nous disons 3 So fois sagen wir Amen. dreimal Amen. Come on. Amen. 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 Et Amen. Amen. Que Dieu vous Möge bénisse. Gott euch segnen. On est à la prochaine numéro. Und bis zum nächsten Mal. Bye.